Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Alhamdulillah bi ni'matil iman wal Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih Nanda Pengusi Majelis, Barisan Ahli Jawatan Kuasa Masjid, hadirin tetamu daripada jiran kita bersama dengan barisan kepimpinan, hadirin tetamu Allah yang dirahmati sekalian. Alhamdulillah, tiada hentinya kita memanjatkan puji syukur kepada Allah SWT. Kesempatan, waktu, ruang, peluang ada kita manfaatkan. Mudah-mudahan datang duduk diam kita dalam majlis ini bermodal berbekal ikhlas kepada Allah SWT. Insya Allah akan menjadi lembaran-lembaran catatan amal ibadah kita. Sebelum itu, terima kasih terutama penganjur jemputan, atas jemputan. Tapi mohon maaf keterlambatan hari ini, ada jadual-jadual yang kena disusun atur. Kemudian tajuk yang dibagi kepada saya masih dalam susun alur atur yang sama, solusi penyatuan umat. Saya dengar perspektif yang dibawa awal dari mula, tapi saya cuba bawa dimensi sedikit apa yang termampu. Dan bagi yang baru bertemu dengan saya, okey, kalau dari Sarawak ni saya orang Sadung Jaya, Kota Semerahan. Nama lama pendam. Takut dengar asal TYT baru. Kemudian ada lagi yang bertanya status bab biodata saya tak hantar. Alhamdulillah dah kahwin, isteri baru 1, anak baru 6. Tapi cukup, alhamdulillah. Okay. Adik-beradik tak ramai, hanya 16 orang. Saya the last usul kata orang. Saya cuba gaulkan bahasa kita. Kemudian pendidikan terakhir, kalau yang Indonesia, kalau tahu dengan Lipia, Jakarta. Pernahlah di sana walaupun tak lama, dalam 8 tahun lebih. Berjiran dengan Roma Irama, Mampang Perapatan. Tak tahulah apa isteri keberapa dia, itu hak dia lah. Saya tak tahu zaman tu ada juga Kang Obama datang. Saya juga pernah di Jalan Sudirman, Cokro Aminoto. Jadi sekitar Jakarta lah. Kalau pondok Darun Najah, pas dicelup di sana. Kalau dakwah, pernah berguru dengan Dr. Hidayat Nur Wahid, Al-Hikmah Jakarta. Baru beberapa minggu lepas dia ada datang. Cuma saya tak sempat jumpa. Kalau guru sirah saya, Tifatul Samiring. Kalau usul, Dr. Salim Jufri As-Sagaf, Menteri Sosial. Dah, tak ada lagi. Sosial. Okay. Salim. Kawan dekat Habib Rizik. Nah, ini kawan-kawan yang apa? Jadi abang angkat saya, Syekh Abu Bakar Al-Habsyi, Parlimen Kalimantan. Jadi kalau dengan Indonesia saya tak asing. Ya, itu nanti kalau ada apa-apa berkenaan dengan Indonesia, maaf, mungkin itu sentuhan pribadi. Tidak ada sentimen apa-apa. Saya tidak ada melihat Indonesia Malaysianya batas secara nasional, tapi kita melihat jalan alur secara takwa, itu yang kita lihat. Kembali kepada solusi penyatuan umat, mencari hal-hal seperti itu, mutiara-mutiara ini pernah dihamburkan oleh para ulama, baik baru atau lama. Saya cuba mengutip berbagai kitab, antaranya Hadarah Islamiyah Yusuf Qaradawi, termasuk juga dengan tokoh beliau Yusuf Qaradawi. Entah kenapa saya banyak mengambil ke Yusuf Qaradawi.
Tapi secara pola pikir dia advance. Sebab saya kalau melihat barisan para ulama, saya gabungkan lama dan baru. Supaya orda baru, orda lama itu kita kombinasikan. Tidak menyalahkan, tidak memperkecilkan, tapi merumus. Ya. Sebab itu kalau saya mengajar, saya kata, menurut pandangan ini, itu pandangan dia. Ya, kita pun ada pandangan juga, yang lain pun ada pandangan juga. Tapi saling menghormati pandangan, itu dianggap sebagai anjakan paradigma, paradigms. Ya. Kalau sekarang kapasiti intelektual kita, ada akal naluri, akal kita ini tidak dibangunkan, kata kita kemana? Nah itu yang menyebabkan kita ini untuk bersatu susah. Di Sarawak nih, di Malaysia terutamanya, minta maaf lah. Karena sentimen parti, itu perpecahan terjadi, minta maaf. Saya mengambil ungkapan daripada Profesor Ulum Kamal Hassan. Kata Indonesia yang keluar daripada Gontor, peminat Kamal Hassan. Dan saya amati kertas kerja beliau, seminar-seminar beliau, siri-siri ceramah. Terakhir saya sempat ikut kuliah kebangsaan khusus pendakwah kebangsaan terakhir di Kuala Lumpur, saya sempat ikuti. Beliau mengatakan statement, karena berparti kita berpecah. Tapi kalau kita sujud kepada Allah SWT, kiblat kita sama. Kitab kita sama. Deklarasi laungan kita sama. Doa kita di Al-Fatihah itu sama aminnya. Tak ada yang sebut abang. Kebetulan suaminya nama Amin. Waktu itulah bahasa Sarawak. Waladolin abang. Jadi ini, kalau kita melihat wahyu pertama yang turun itu sendiri, 96 ayat 1. Ini orang Sarawak, jangan anggap saya main nombor. Ini Hadi Hidayat style gitu. Iqra itu, kalau saya nak mau dimensi baca, itu kalau saya bawa juga secara naluri insaniah, baca diri, baca alam, baca kitab, temui Tuhan. Baca diri, wafi anfusikum. Apa kita memang sudah benar membaca diri kita sendiri? Kalau bahasa Sarawak itu, banyak orang belum mampu membaca dirinya sendiri. Bila tidak mampu membaca diri sendiri, suka hati diri. I suka, I fitnah, I suka, I adu domba, I suka, I benamkan, sikut sana, terajang sana. Sebab tidak tahu diri. Bila tahu diri, pandai bawa diri. Ini dalam krisis kepimpinan sekarang tuh yang ada kuasa di situ. Kenapa? Pemikiran ini tidak digunakan untuk proses menerima perbezaan pandangan. Saya terus terang, saya memang diajar juga oleh teori-teori Amin Rais mengatakan siap menerima perbezaan pandangan. You kata A, I kata B, raihkan. Silakan. Kalau dia kata benar, ya kan, ya benar, tapi menurut kamu. Apa menurut orang benar? Itu belum tentu. Nah, ini dilema yang terjadi sekarang dalam politik, kita berpecah. Kenapa harus ada parti sama Islam? Ayat Wa'tasimu pergi ke mana? Nih, guru-guru kita nih. Jujur. Ayat Wa'tasimu itu kemana? Hah? Ini cantik jadi. Di atas sana. Saya tidak baca tadi. Ini pendengar bijak. Berpegang teguhlah kepada tali Allah. Okay? Jadi yang dibawa kita apa bersama itu? Interpretasi yang di bumi ini ikut aturan langit. Sebab itu Isra Mi'raj tiap tahun. Ini akan saya bahas juga. Di beberapa siri ada 6, 7, 8, 11 siri Isra Mi'raj saya. Saya bawa tentang isu langit dan bumi. Yang kita tinggal di bumi ini tidak pernah bergantung ke langit. Sukati saya. Ya. Macam apa yang dilakukan oleh budak di USA itu. Ya. Dari awal sampai akhir itu, dari zaman British, zaman Jimmy Carter, sampai sekarang zaman Joe Biden. Okay. Joe Biden. Kalau saya melihat pribadi ini
Sahsiah pribadi yang rusak. Kalau kemanusiaan ya, kemanusiaan dia rusak. Bahasa kampung saya, orang sih jadi orang. Nilai kemanusiaan dia hilang. Bagaimana itu nak memimpin dunia? Bah, itu nanti kalau kita mengkaji kalimat khalifah di dalam Quran 230. Ya. Wa isqala rabbuka lil malaikati. Itu kalimat khalifah. Apa kata Ibnu Katsir di dalam penafsiran beliau? Khalifah di situ wakil. Kalau wakil dalam kaidah Islam, 3 step dalam urusan kepentadbiran negara, 2 step itu milik Allah. Yang pertama itu milik Allah. Legislatif, yudikatif, dan eksekutif. Legislatif jangan diambil manusia. Tapi manusia ambil. Itu kalau saya nak bahas ada satu fik namanya fik daulah. Dalam tauhid ada tak? Rasa-rasa. Istilah-istilah tauhid. Coba. Mulkiyatillah. Kedaulatan Allah. Jadi di situ pertama, Allahu waliyul lazi. Pelindung kita Allah. Di bawah naungan Allah. Allahu waliyul lazina amanu. Saya pernah sentik sedikit pensyarah saya di DPR dari Saudi. Tapi dia guru yang baik, tidak emosi. Saya sengaja sentuh. Saya tanya, Syekh, apakah ayat Quran ini diubah dengan sikap kamu yang dari Saudi? Yubadil hadhil ayat. Ayat kata-kata. Allah waliul lazina amanu. Yubadil, mereka waliul lazina amanu. Sia-sia. Oh, itu politik lah. Iya, saya madah aja. Saya kata dia bijak. Cuci tangan. Kalau tak guru, tak sebut bijak, dia memang guru bijak lah. Pandai sep lah, cuci tangan. Dan banyak lagi ayat-ayat lain, itu baru satu. Allah sebagai wali. Yang kedua, kepemilikan mutlak. Jagat raya ini milik Allah. Jangan diolah menurut kita. Kalau istilah bahasa sawak ini 4H. Halal, haram, hentam. Tak sama sebab ada satu lagi. Halal, haram, hentam. Akhirnya yang terakhir, holiau. Itu bahasa Hokkien. Holiau itu sapu habis. Kalau dia mau makan habis, cak boliau. Tapi kalau kek lain lagi, cak beliau. Kalau boliau, itu Hokkien. Makan sapu habis. Jadi, Allah sebagai pelindung. Yang kedua, kepemilikan pengetahuan mutlak itu milik Allah. Sebab itu kita letak Allah alim hakim. Alimat itu. Hak mutlak Allah. Sebab itu jangan gugat soal halal haram Allah. Ini sekarang di Malaysia ada usaha itu. Itu saya kadang-kadang marah dengan para asatizah. Tolong saya kata. Tahun ini berapa graduate yang keluar di Malaysia yang syariah? Saya tanya, berapa peratus syariat meningkat? Atau dijaga, dipelihara, atau tercicir? Buat apa kita mengeluarkan graduate syariah? Kalau syariah digugat. Kalau saya nak kata di Sarawak dia apa? Hilang Menteri Agama. Sila para astizah, pendakwah, ustaz, kiai, guru. Jangan duduk di empuk yang mewah itu santai. Comfort zone, relax. Kita ada saksi menyaksikan. Dan kita ada tanggung jawab. Akan dipertanggungjawabkan. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Jadi membaca diri itu memiliki ciri apa kita di dalam Islam itu? Kalau dikatakan di pertama ayat yang turunkan sebelum manusia itu dibicarakan dan beritahu tentang kita sebagai khalifah, bagaimana legislatif itu milik Allah. Sekarang kita letak ke mana? Di mana kita meletakkan itu? Kita letak Allah Maha Tahu, Allah Maha Bijak, Hakim, Alim, dan kepemilikanmu itu milik Allah. Undang-undang kita milik Allah kan milik siapa? Minta maaf kalau kita di Sarawak ni, kami di Sarawak ini. Kerana diperintah oleh 3 generasi beruk. Kesan beruk itu ada. Apa aja beruk itu? Ada yang tahu, yang sini ada yang tahu. Yang paling tua. Tentu Mayasna. Atau Babu. Cak beruk, benda beruk.
James Brooks. Dia bukan datang begitu saja. Ada 4 yang dia bawa. Pertama, imperialis. Yang pertama ini dah berjaya sampai sekarang. Membritiskan Malaysia. Sebab itu Malaysia masuk dalam negara-negara komen, mana khilafah. Sedar kan? Okay. Ini makin panas. Okay. Yang kedua, dia missionaries. Kalau Anda berjalan di Sarawak, bangunan yang megah-megah antara surau dengan gereja, itu gereja. Kalau pendalaman, saya termasuk yang menjaga. Ustaz Rasulullah termasuk yang menjaga surau pendalaman kami. Lu tengok yang tercantik, masjid hanya di Batu Lapan, kem Batu Lapan. Lepas itu tak ada lagi tempat. Melainkan masuk ke Asyakirin, pintu. Jadi, imperialis, missionaries. Yang kedua, nasionalis. Saya nasionalis ini, di dunia ini saya bagi kepada 2. Nasionalis muslim dan nasionalis aslinya. Nasionalis daripada barat itu sendiri sebenarnya upaya secara global memecahkan empire Islam. Kajilah nasionalis. Dasarnya, sumbernya, prinsipnya kajilah dengan jujur. Bagi saya memecahkan. Itu nanti kalau jumpa kawan, ini pengalaman di universiti. Anda min Ain, Anda min Saudi, when Anda min Misr. Datang sebagai Anda min Jordan. Anda min Kuwait. Tahu kita, 3 yang menjawab itu dah ternasionalis. Tak ada yang ada. Ana ahukum fillah, ana ahukum fiddin. Itu awal tadi saya kata saya tidak melihat Anda Indonesia. Bab 49:13 mengatakan, inna akramakum indallahi itu misi Tun Rahman dulu. Kenapa? Orang Indonesia tidaklah datang. Kalau tak masuk orang Indonesia, coba hari ini masuk berapa? 12,000 Chinese disahkan masuk sini secara rasmi. Terima kasih. Walaupun saya di hujung penak dalam sudut hati itu tetap mendoakan. Okay? Jangan kata yang di dalam ni, di luar pun saya mudah-mudahan Muhammad Joe Biden. Yang sedih sehat. Guru-guru yang dari Indonesia saat ini taruhkan di lubuk hatimu yang dalam itu doa untuk mereka. Walaupun panas. Dan mendengar hari ini yang 12.000 itu tadi. Bukan tidak ada usaha, ada Tun sekarang Dandai, usaha Tun Rahman, usaha Pak Nasir. Mereka diam-diam mengatakan strategi untuk mengatur populasi Islam. Di Sarawak ini paling kritikal. Antara 14 negeri, ini paling kritikal. Saya bagi signal satu saja, kami hilang Menteri Agama. Tapi bersyukur ada yang lain. Dan sekarang telah ditubuhkan jabatan-jabatan agama. Wisma 1 naik atas. Okay. Lepas nasionalis, dia membawa isu modernis. Jadi kalau kita dipecah dengan nasionalis, Indonesia, Belanda yang urus, Malaysia, British yang urus. Di Malaysia itu dah negara Commonwealth, lahir lagi Sukan Commonwealth. Cuma saya bawa isu ini, kenapa? Bawa isu ini supaya nanti bagaimana kita nak bersatu. Jadi mereka bukan datang begitu saja. Dan yang keempat, mereka membawa isu modernis, membangun negara ini. Bangun apanya? Jadi untuk membangun ini kita perlu ini, termasuk untuk membangun aturan kehidupan, maka
Diambillah warga negara kita kami ini, belajar ke Britain, ambil undang-undang British. Nanti akan membangun undang-undang minta maaf. Bagi yang tahu ayat Quran, saya bagi signal. Waman lam yahkum, berapa ayat itu? Surah mana, ayat mana saja? 44, Maidah, 45, 47, dan terakhir ditutup dengan 50. Apa hukum kejahiliannya apa? Saya bukan nak membawa Anda ke situ, tapi sekarang usaha orang luar. Belum kita sendiri ini mampu menelaah situasi yang ada. Orang Islam mampu tak menelaah situasi yang ada. Kita sendiri dengan Quran itu sendiri pun masih jalan, batasan kita dengan Quran itu masih ada gap. Katanya, kita dengan Quran, coba tengok. Kita kalau tadi membaca diri, sekarang membaca kitab. Anjakan kita gitu. Membaca kitab. Kita alhamdulillah pasal 1, pasal 2 dah nak masuk pasal 3, pasal 4 masih berproses semua. Pasal 1 apa? Saya sebut sebagai kita dengan Quran gitu. Saya cuba gabung Syekh Ahmad Ghazali dengan Syekh Yusuf Qaradawi dalam 2 kitab itu. Kaifa nata'amul ma'al Quran, Yusuf Qaradawi, Kaifa nata'athur ma'al Quran, Syekh Al-Ghazali. Saya gabung 2 kitab itu. Saya temukan teori 4 itu. Step pertama, saya sebut sebagai technical Quran. Mahras, tajwid, taranum. Kita masih tenggelam di situ. Tapi bagus. Coba kata jangan stay, kata orang Indonesia, lari di tempat. Kalau terima cek itu, terima duit 1 juta. Jadi dilakukan, saya terima duit 1 juta ringgit. Dapat? Coba betulkan makhrajnya. Saya terima duit. Dapat ya duit? Atau akan naikkan daripada nahwan, naik kepada jawabul jawab. Dapat tak duit? Saya kata jangan stay di situ. Itu baru technical Quran. Mahraj, tajwid, taranum. Kedua, dokumentasi Quran. Kalau tadi Quran baru keluar daripada kerongkong. Step kedua, disimpan di minda, simpan di hati, hafiz 30 juzuk Al-Quran. Dah hafiz, dapat tak bahasa satu? Ini satu-satu kita rungkai ya. Apa yang kita pegang kepada Quran tadi. Wa tasimu bihablillah. Malaysia penganjur peringkat internasional, penganjur, manage. Tapi apa paham? Belum tentu paham. Orang kampung saya sendiri juga, yang didengar hanya lagu, paham tak ayat. Fatihah pun tak settle. Ya kena budu, ya kena sain. Hanya engkau yang kami sembah Allah, kepada tuyul minta tolong. Tapi bukan orang lembak kuda lah, orang di Sarawak sana. Ya kena budu, kepada Nyai Loro Tilun minta tolong. Itu diajar 2 di situ, ubudiyah dan isti'anah. Itu kenapa saya sampai mengajar Al-Fatihah, termasuk di sini. Walaupun awalnya saya bawa kitab Al-Iman, Hakikatuhu wa Nawakiduhu, Syekh Nur Yasin. Saya nangga di dalam masyarakat kita ini, melihat dalam masyarakat kita ini, ada yang perlu dibenahi bersama, tanpa menyalahkan, mencari solusi. Bagus memilih tajuk. Dah baca, step pertama, step kedua, kita menyimpan data itu di minda, di hati. Di ketiga, kita bahas secara ilmiah, maka tafsir. Tafsir, di situ boleh berkelahi, tapi beradab. Berbeza pandangan, silakan. Baru alif lam mim dah berkelahi. Datang yang sopan besar, beritahu alif lam mim itu Allah, lam malaikat, mim itu Muhammad. Datang yang seorang beritahu, kami tak nak takwil. Dah berkelahi. Susah nak bersatu. Okey. Saya suka tengok itu. Kalau yang tuan Dato' saya kutip semua itu. Bagaimana merumus itu, ini cantik.
Tapi kita mudah taksub pandangan. Itu masalahnya. Itu bagi saya 4 mazhab happy. Kono 4 mazhab no. Bukan jadi beban, bukan jadi susah, bukan jadi menyebabkan kita bertingkah. Sila, silalah Anda nak pakai Hambali, Maliki, Syafi'i, Hanafi. Yang tak boleh Sarbini. Tak layak. Betul lah, akui. Aliran akidah. Begitu juga, berpecah. Bagi saya, itu metodologi. You nak kenal Allah berbagai cara. Ada orang melihat tangan, kenal Allah. Ada orang bedah orang, dapat kenal Allah. Ada orang baca Quran, boleh kenal Allah. Itu kan cara. Sementara asatizah kita, guru-guru kita berkelahi metodologi ini. Mulalah lahir berbagai firqah. Kita tidak siap menerima perbezaan. Apalagi netizen yang nyambung. Dia sambung berbagai pandangan nanti. Menurut saya, dah mula. Sebab ada cerita begini, bila dikatakan tasawuf itu pakai Imam Ghazali, okay. Fikih itu pakai Imam Syafi'i, akidah itu pakai Maturidi dan Sya'ari. Orang akan tanya balik, oh lama ini aku berpegang dengan Imam Syafi'i, diragui tauhid Imam Syafi'i. Coba, jujur kita beritahu. Saya tak nak mengkelasi ulama sebegitu. Ingat pesan Kiai Zainuddin MZ. Mutiara di mana saja kamu temui, ambil. Kalau keluar, minta maaf, foto sikit itu. Kalau keluar daripada dubur ayam, itu telur, ambil. Kalau keluar daripada mulut seorang sultan, muntah, buang. Itu kan muntah raja, tidak ada urusan. Juga itu muntah. Masalah keluar daripada dubur. Iya, tapi ayam telurnya. Sarawak mahal telur. Tapi bagi orang Indonesia mungkin tak mahal. Apalagi Milo dah. Panen dia balik bawa Milo. Milo Sarawak. Kami sini mahal. Ya, mahal murah itu tengok orang. Okay. Kalau macam saya ni ukuran P30 mahal. Kalau TYT kita, tuan yang tak utama, itu tak mahal. Jadi, step yang ketiga, ini tadabbur Al-Quran. Di tafsir itu, kita sebut membongkar Quran itu. Sampai saya pernah uji kaji sedikit untuk masyarakat kita dengan Quran itu. Coba bongkar sedikit di tafsir, kata. Kita dah puluhan tahun baca surah Yasin. Saya tanya satu saja, untuk kita bongkar sedikit. Berapa peratus ayat astronomi di dalam surah Yasin? Ayat astronomi. Ayat human? Ayat futuristik? Kita belum sampai ke situ kan? Kita pembaca Yasin yang baik, tapi bukan pemaham Yasin yang baik. Tapi syukur, Alhamdulillah, dah jadi pembaca yang baik. Coba kita tengok. Al-Baqarah, kita lubut. Tadabbur. Ini tahap 4 tadi. Tadabbur. Ayat 1 sehingga ayat 5, orang bertakwa. Tapi pecah dua. Dua prinsip, 5 ciri. Dah ditemu tak? Di prinsip pertama saja umat Islam tak lepas, sebab itu nanti berpecah belah. Ayat 2, 2 prinsip. La raiba fihi hudan lil muttaqin. Itu tak lepas. Yang tiada keraguannya. Tiba-tiba banyak para intelektual yang dalam kriminalnya dengan Al-Quran. I think Quran not relevant. Saya kata dalam menganalisa Quran ini, akal itu alat untuk mencari kebenaran, bukan penentu mutlak kebenaran. Bahasa kampung saya madah apa? Akal itu ada bodohnya. Ya?
Kita tes, tanya soalan, angka apa paling besar? Akal tak boleh jawab. Disitulah kebodohan. Allah kembalikan kita di ayat yang ke-23, kalau tak silap. Bakarah itu. Ya. Subhanaka la 32. Makasih. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Maksudnya Allah, kami tidak mengetahui apapun. Jadi, kalau mengandalkan akal semata, apakah kita ini meninggalkan akal? Tidak. Akal alat untuk mencari kebenaran, bukan penentu mutlak kebenaran. Sebab itu nanti sains mengandalkan akal semata, mereka masih dalam situasi zon praduga, zon prasangka, syak. Masih ragu. Dulu kata Pluto jauh. Sekarang ada lagi yang lebih jauh. Jadi mana benar sains ini? Kan? Saya sudah mempertanyakan sains. Ya. Sebenarnya kita sendiri, ayat-ayat sains itu banyak. Ya. Itu tadi saya hanya tes saja surah Yasin saja. Kalau nak tambah lagi boleh Al-Mulk. Ya. Banyak yang lain. Jangan ragu dengan Quran. Tapi tengok sekarang, kita nak tegakkan hukum Islam. I think, saya kata begini, bukan kita itu terus nak melaksanakan, masih ada stage-nya. Stage penerangan, stage perlaksanaan, stage penguatkuasaan. Dia ada stage dia. Macam turun ayat, dia ada stage dia. Stage 1, stage 2, stage 3. Paling tidak kita itu meyakini ini ayat Allah, ini benar. Jangan ragu, itu saja dulu. I think Ustaz, Quran not relevant. Tunggu dulu. Memang Quran itu kamu yang punya. Sebab itu kadang-kadang saya suka berkelakar dengan para profesor itu. Saya nak bodohkan dia. Apa jawab palak nasab. Rupanya tuyuk dah habis-habis. Susah nak mengakui kebodohan. Sebab itu Maurice Bucaille ketika datang ke Sarawak, sezaman dengan Hamka, Profesor Hamka datang dekat Sarawak ini, Maurice Bucaille beritahu apa? Quran itulah menyebabkan saya masuk Islam. Karena kajiannya. Kita baru menemu abad keberapa lembaga bergerak pada umur tertentu di dalam rahim. Quran dah cerita 1400 tahun dulu. Bodoh saya. Quran lebih tahu. Apakah Nabi Muhammad itu tidak saintifik? 120 hari dalam kandungan, wa nufiha fi ruh. Sudah ditiupkan ruh. Hadis Arba'in. Ya. Jadi saya nak bawa untuk kita bersama. Ketika mentadabburkan ayat Quran, kita tengok. Ya. Masuk ayat yang seterusnya. Ayat 3, 4, 5. Itu prinsip. Itu ciri orang bertakwa. Ada 5 ciri, 2 prinsip. Ciri seterusnya, hudan lil muttaqin, mengambil Quran sebagai petunjuk. Kita mengambil Quran sebagai apa? Ayat hudan lil muttaqin khusus. Nanti ada hudan linnas. Karena kita kena bacakan, dakwahkan juga Quran ini kepada non. Ini tadabbur. Terus ayat 6 dengan ayat 7, orang kafir. Ada 2 ayat saja. Kenapa enggak 2? Nanti apa pandangan Mujahid? Apa yang dinyatakan oleh Ibnu Abbas tentang ayat ini? Ya, untuk menerangkan orang kafir tak perlu jauh-jauh, 2 ayat cukup. Ya memang dah kafir. Cuma masalah sekarang kalau di Malaysia ini banyak orang kafir enggak mau disebut kafir. Coba diminasikan kafir sekata. Menolak, menutupi. You tolak tak? Kafir lah. Apa masalah? Jangan sebut kalimat kafir. Tak dapat. Itu kalimat dalam Quran. Takkan kami nak berubah. Ya ayuhan non-muslim. Betul-betul saya tengok saya punya Tuhan itu besar sana. Tuh, mana ada saya kafir? Itu salah paham tentang kafir. Belajar lagi lah. Walaupun Anda orang hebat. Tuhan dia besar. Mana ada saya kafir? Itu kena belajar. Kita cari akal. Kalimat kafir daripada bahasa Arab, bukan bahasa Melayu. Orang Melayu saya sendiri pun, saya tegur banyak bahasa Melayu kita yang kata kaya bahasa Melayu pun masih gagal pada bahasa Melayu. Tapi beruntung ketika mengambil bahasa itu daripada bahasa Arab dalam kehidupan. Hakim, kadi, khidmat, majlis, itu bahasa Arab.
Walaupun di Sarawak ni saya dah cabar. Ada satu kalimat daripada penjajah yang tak dapat dipakai, diterjemah sampai sekarang. Saya minta mereka terjemah, kawan-kawan. Dari Dewan Bahasa Pustaka. Apa? Basikal. Ditranslate basikal. Itu bukan translate itu. Itu modifikasi. Jijah, jijut. Midah, midut. PA, peon. Okay? Jangan takut belunjuk kalau kaki sakit. Belunjuk saja. Saya biasa masuk rumah panjang. Okay? Nah, ada sebagian kiai, ustaz, dia kata tak beradab bagi saya kalau dah penat kaki letih. Cuma saya tanya, saya sampai pukul berapa ni? 11.35. Tahan saya takut sampai pukul 1 nanti. Ayat 8 sehingga ayat 20. 13 ayat. 13-12. Tentang orang munafik. Jadi kita henti sekenak. Ayat 2 sehingga ayat 5 orang bertakwa dengan prinsip dan ciri. Ayat 6 sehingga ayat 7 tentang orang kafir. Ayat 8 sehingga ayat 20 tentang orang munafik. Kenapa Allah cerita orang? Kenapa tak cerita tentang mutiara, emas, belian, intan? Kalau emas, Sarawak, Malaysia dengan Indonesia ni memang diagungkan. Emas orang Jawa satu, emas Joko. Emas penyanyi dua, emas Hidayu. Usaha Dayang Mastura. Kalau pakai Dayang Sarawak. Jadi, kenapa cerita orang di sini? Nanti di dalam keperbagaian masyarakat, memang Allah mengklasifikasi ikut kaedah ini. Ini metode Quran membagi manusia, bukan ikut bangsa. Takwa, kafir, munafik. Metodologi Quran. Kita tidak. Di Indon, di Sarawak, di Saudi. Ini view cara memandang. Itu sering saya beritahu contoh dalam masyarakat itu. Nanti katakanlah 3 orang berada di dalam hutan. Okay. Non-Muslim 2, Muslim 1. Sekarang dapat burung, nak dimakan. Di situ nak pakai kaedah apa? Kaedah tauhid, kaedah akidah, atau kaedah bangsa? Ya, contoh, Tin Pek King, Lim Guat Eng, Datuk Seri Najib. Dalam hutan, jumpa burung. Perut lapar, nak makan. Tangkap, empas dia ajak. Kita sama Malaysia, apa? Saat itu kena pakai kaki. You nak pakai bangsa. We are Malaysian, never mind. Tak dapat. Ya. Sebab itu Quran menekankan itu, pandangan pertama itu, akidah, wa'tasimu. Pegangan kepada Allah. Cuma, Yusuf Qaradawi juga sudah memberitahu kepada kita itu. Kalau orang Islam yang majoriti, orang non-Muslim selamat. Camkanlah di mana-mana. Tengok di Sarawak ni. Bukan selamat lagi. Diselamatkan. Apalagi sampai kepada diberi betis, jantung di kode. Mau saya ceritanya? Batu 18, 17 Kuching Serian sampai 24 itu kawasan komunis. Sekarang mereka dah jadi bandaraya, bandar. Diberi rumah, diberi tanah. Komunis. Saya yang tak jadi komunis ni, sampai sekarang tak ada rumah dan tak ada tanah. Nyesal tak jadi komunis. Kalau tahu jadi komunis. Bagus tak orang lain? Kita bagi sini. Jalan William Tan, Jalan Ong Kiew Hui, kita bagi. Di Sibu sampai kita bagi apa yang dia mau nak bagi jalan, silakanlah. Pulau, berilah suka hati nama pulau. Apa nama pulau itu? Pulau Bab 1. BABI. Tiada yang paling kemaik di dunia itu melain di Sibu.
Apa kita tidak terbuka? Apa tidak toleransi? Oke. Itu kalau Islam. Pak, kalau dengan prinsip-prinsip itu sekarang di viral itu isu di Palestina itu tentang nilai etik moral di dalam perperangan. Islam tawanan bagaimana beradab dengan tawanan perang. Bahu nak meletak dia zimmi atau harbi. Yang perlu dilindungi atau yang perlu diperangi. Tidak boleh merusak rumah ibadah. Mana ada dunia lain yang memiliki etika perang macam itu. Rumah ibadah tak boleh diganggu. Dia nak palang, palanglah. Dia nak tidur, tidurlah. Tak ada yang ganggu sampai perut boncit. Nah, Islam ganggu? Tak. Nak bagi makan dengan dia, bagilah. Tak ada masalah. Islam tak ganggu. Wanita, anak-anak tidak boleh dibunuh di dalam Islam. Itu adab dalam peperangan. Saya mengajar sirah. Lagi apa? Tanaman, ternakan, itu tak boleh diganggu dalam Islam. Cuba kalau orang bukan Islam berperang. Itu yang di viral itu cerita prinsip itu. Bye-bye. Jadi viral kan itu. Sakit hati Yahudi dengar. Memang Islam macam tu. Kamu bukan berurusannya. Yang paling beruntung, Thailand. You nak nolong Palestin. Pulang dia kau sini. Itu urusan aku lagi. Orang Palestin berperang urusan untuk marwah. Okay. Dan mereka memang dah dididik oleh Syekh Ahmad Yasin. Itu yuhbil maut kama yuhbil hayat. Kami lebih cinta mati daripada hidup. Bukan sekadar biar luput anak cabut, lagi hidup, lagi ngelaban. Dan selepas itu, dibawa konsep-konsep modernisme untuk kita ini, sehingga kita terbuai dengan moden. Nanti berubah nilai etika, kebudayaan bangsa, culture kita, karena dengan moden. Berubah tak? Mula anak-anak kita tengok pakaian, pakai seluar dalam tebal. Itu karena terpengaruh dengan Korea. Saya jujur, saya cari seni pada Korea, lagu kah, tari kah, musik. Mana seninya? Nobody come through. Mana? Jujur kalau kita tengok seni. Kalau kita tengok penyanyi-penyanyi teriakan suara itu. Ini mungkin di sini ada Kori itu. Kita tengok teriakan penyanyi-penyanyi. Ya. Jadi kalau yang minat Siti Nurhaliza kalau napas, dia tak dapat challenge Celine Dion. Kalau bersih, Celine Dion kalah. Kalau napas, Lady Gaga kalah. Kalau lantang, dia hebat. Kalau halus, susah challenge Selena Gomez. Nah. Dato' Siti kelebihan dia halus, bersih. Tapi kalau Celine Dion itu napas panjang. Tapi napas panjang Celine Dion, dia tidak ada chord seperti chord kita yang belajar dalam Korea guna jawabul. Jawab. Kalau saya pagi ini ikut gaya Celine Dion, pakai jawabul jawab, baca bismillah, tunggu bulan datang. Ampus sana, ampus sini, ampus sini. Pengek kata orang Indonesia. Ya. Kalau ingat dengan murid Mu'amah dalam keset lama itu, adik-beradik kembar itu, saya cuba belajar dengan beliau. Tapi karena saya ampus, dah Pak Sarbini duduk saja majelisnya, dengar, asal tahu konsep lagu. Saya di pondok Darun Najah. Jadi, teriakan modernisme. Terusnya teriakan apa? Tanpa kita sedar, di modernisme itu teriakan seterusnya adalah sekuler. Mula agama itu misal. Hingga kita pun terlibat sama juga. Kadang-kadang saya coba tes kita ini. Memang adakah ilmu dunia, ilmu akhirat? Ya, kalau kita klasifikasi seperti itu. Tapi hubungan dunia dan akhirat itu erat dekat. Tak dapat dipisah. Ya? Jangan bisa, ini ilmu dunia. Adakah engineering itu ilmu dunia?
Tidak, dia ada hubung kait dengan ilmu akhirat. Dengan engineering kita dapat buat bangunan, dapat buat Kaabah, ilmu engineering. Untuk kita ibadah. Saya nak tahu tentang air di dalam itu, saya harus tahu tentang ilmu geotechnical. Asam garam yang ada di dalam bumi itu. Dengan tahu ilmu itu untuk saya mengambil air untuk wudhu, untuk taharah. Saya kena mencipta alat untuk ambil air dalam telaga itu. Adakah ilmu engineer tidak ada hubung kait dengan ilmu ibadah? Ilmu Islam? Tidak terpisah. Itu Quran menyebut itu konsep zikir itu ulil albab. Ini pakar semua depan saya nih. Surat 3 ayat 191. Tapi ilmu dia membawa kepada gemetarnya hati melihat kebesaran Allah. Subhanaka fakina azabannar. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tapi ada yang memandang, lihat langit, lihat awan, apa yang dipandang? Kekasihnya. Itu orang seni. Sains melihat, maka terciptanya kalender, diketahuinya, pasang surut air, itu sains. Orang bertauhid, kebesaran Allah. Orang ateis, orang saintis, orang religius. Itu beza. Saintis tertutup hatinya tidak mendapat hidayah. Bila sekuler dah menjala di dalam masyarakat kita, akhirnya apa? Agama itu dah jadi nomor 2, nomor 3. Dan terakhir, etis. Perlukah Tuhan dalam kehidupan? Malam tadi ada 8 video saya ambil. Seorang peguam liberal, tapi Muslim di Malaysia. Orang Malaysia tahulah. Coba analisis corak pemikirannya. Malam-malam. Oh, kalau macam ni, jangan dimarahlah. Orang macam ni, orang yang sekolah tinggi-tinggi, bodoh tak habis-habis. Kalau bahasa Bintulu itu khusus beritahu, skul bau-bau, bodoh agut. Nanti dibahas oleh Muhammad Kutub, adik Said Kutub, Jahiliyah abad 20. Jadi itu Jahiliyah moden ini. Sehingga apa pun Jahiliyah baru. Jadi, saya minta 5 minit, boleh? Saya ambil solusi, point. Maka sekarang, pertama, penyatuan pemikiran. Memang kita nak menyatukan pemikiran susah. Tapi kembali kepada asal kita. Analisa tadabbur Quran. Untuk kita Quran bukan hanya yatlu, bukan baca saja. Dia sampai kepada lebih dalam wa yuzakkihim. Ada 4 ayat dalam Quran tentang yatlu yuzakkihim wa yu'allimu, itu ilmu. Yatlu baru sekadar di sini. Tilawah, membaca. Wa yuzakkihim, Quran mampu membersih hati, membersih pemikiran. Kalau tidak, jangan diharapkan nanti bentuk sasya yang mampu bersatu. Sebab itu, tafakur, tadabbur dengan Quran. Kalau tafakur baru proses. Kalau tadabbur itu dah diambil oleh hati. Sebab nanti Quran menggugat. Bukan sekadar akal digugat. Tapi hati. Lahum kulubu la yafqahu biha. Mau saya terjemah bahasa Sarawak, dahsyat. Bahasa umum, punya hati tidak memahami. Bahasa Sarawak, ada hati tapi si berhati perut. Saya pakai bahasa 2, lagi dahsyat. Ada hati tapi si berhati perut, si bemongan. Saya ada terjemahan sendiri. Supaya mudah paham. Belum lagi yang ketiga. Jangan sebab saya dah curi masa ni. Jadi, ini pemikiran ini kita kembalikan. Mari kembali kepada ilmu kita. Yang kedua, gandingkan ilmu itu dengan tauhid. Apa-apa perkara, tauhid kita, akidah kita, iman kita. Itu diselamatkan Ashabul Kahfi itu kerana keimanan. Kehebatan apa yang ada pada mereka? Kerana iman. Dan ternyata mereka itu masih memiliki energi yang diperlukan untuk umat akan datang. Artinya apa? Generasi penerus keimanan. Lahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dah ilmu dipersiapkan, daya penggunaan akal dipergunakan, penyatuan hati, sab hati. Tadi dikata Ustaz Nas tadi. Kenapa boleh berdiri sab yang lurus bersatu tapi hati tak mampu bersatu?
masih ada penyakit-penyakit di dalam ni. Untuk penyakit-penyakit tu satu demi satu kena kita huraikan dan tak cukup masa. Kalau saya kata baru angkat tangan aja, ini belum settle. Angkat tangan kan 3 dimensi. Satu, angkat orang fikih. Kedua, angkat orang filosofis. Ketiga, angkat orang sains. Kalau dibahas ini perlu tambah 1 jam lagi. Oke, saya ringankan. Bila mengatakan Allahu Akbar, yang belajar bahasa Arab, kabara besar, akbar maha besar, alif di situ disebut sebagai isim istafdil. Kata nama menunjukkan sesuatu yang diagungkan dan dibesarkan. Tanya dalam kehidupan, mana yang kita besarkan? Pangkat, derajat, kedudukan, pengaruh, populariti, suku, bangsa, ras. Kena kepada kita, penyakit itu membuatkan kita susah bersatu. 2 kali pergi haji tak disebut pergi haji, malah tak disebut Pak Haji. Kan sakit tu. Tapi bukan yang di sini ya, yang di Sarawak sana. Bang Mamat, sit tengok. Bang Haji Mamat, kau teh minum lo, terus minum. Penyakit anania. Allahu Akbar tak settle. Yang besar itu Allah. Haji saya kecil. Pangkat saya kecil walaupun saya 3 pakis. Pakis, paku uban, paku gel. Ingat walaupun berbagai gentayangan, ingat di sini. Ada yang pingat bercahaya, ada pingat yang berat, ada pingat yang melantun. Betul tak Ustaz? Ditambah lagi masa. Pingat yang bercahaya, Sri, Datuk Sri. Pingat yang berat, Tan Sri, 1 tan. Pingat yang melambung, Tun, melantun. Kalau masih mau dimuliakan, mau minta dimulia dan merasa diri mulia, Allahu Akbar belum settle. Itu membina kesatuan dari mula diri kita sendiri itu susah. Dengan ilmu ego, dengan harta ego, dengan kedudukan ego, dengan pengaruh ego. Egois. Banyak terkena virus iblis. Anania. Apa ayatnya? Ana khairum. Jadi, maka bermula daripada titik kita. Dari Allahu Akbar itu. Ketika meletakkan tangan. Itu juga dikatakan. Apa kita ini? Kepasrahan kepada Allah. Apa-apa kepada Allah. Tidak. I think ada kuasa. Itu yang menyebabkan. Pengalaman saya, setahun sayanya. Yang dari Allah kemana? Dan saya nak tutup. Okay. Maka miliki 3 ini untuk kita supaya untuk penyatuan umat. Yang pertama, 3T, tanamkan iman. Okay. Kalau semuanya bergabung untuk urusan Allah, mardatillah, insyaAllah. Okay. Tidak akan ada namanya election. Masih berebut pemimpin itu masih cinta dunia. Okay. Masih berebut pemimpin. Berebut pemimpin tak matang politik. Sahabat takut jadi gubernur. Bila dilantik seorang sahabat, kalau tak silap saya ambil Jumat. Inna lillahi wa dilantik, inna lillahi disebut. Kalau kita langsung buka, betul lah. Dan tahu apa arti pemimpin di dinasti Sayyidina Umar? Khadam umat. Coba diterjemahkan khadam umat. Malu pakai kenderaan wang rakyat. Malu makan majelis itu wang rakyat. Sebab dia khadam umat. Kalau paham apa itu khadam umat. Malu pakai jubah mahal. Sayyidina Umar. Nak tegur silakan. Gitu. Jubah ditegur. Cuba sekarang. Berani tak tegur pemimpin? Pak Jokowi itu mobil dipakai itu siapa punya? Pak Jokowi ditegur. Anwar? Oh, Anwar ditegur. Sayyidina Umar disambung dengan Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz tak ada orang berhutang. Kajilah telah ekonomi yang dia jalankan bagaimana. Maka saya tutup, tanamkan iman, tumbuhkan iman. Bagaimana menyemarakkan iman? Sekarang ini adalah semaraknya konsep kalau kami di Sarawak. Sampai ke Saudi sana pun, semarak juga anak Salman ini. Dah ciri hari kiamat. Saya tak nak salah, ini bukan bapak dia, anak. Dan terakhir, tapis diri itu dengan iman. Apa-apa perkara, apa kata Islam, apa kata Nabi. Bukan apa kata hati. Dengan ini, insya Allah, kalau semua kita ada ini,
kita akan bersatu di dalam masyarakat kita. Maka 3 T ini, tanam iman, tumbuh iman, tapis menggunakan iman, memiliki daya pintar, membuatkan kita itu menjadi orang yang pemersatu dalam umat. Sehingga dengan ini membawa diri kita anasir-anasir yang menyatukan, bukan memecah belahkan. Titik perpecahan kita raihkan, tapi jangan itu diperlebarkan. Wallahu a'lam bishawab. Itu saja. Mudah-mudahan ada manfaat untuk kita bersama. Sebelum saya ucapkan terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.